Traccato uno qua, snoccato uno, dietro dietro che cazzo spari Francesco, Francesco, Francesco siamo noi, ma perché non mi spara l'arma Oh subito win regà eh, ci arriviamo, famo il super contratto qua, famo il super, sarà un casino, comunque sto con 480 Hz regà di una fluidità clamorosa Che pistole è un'automatica, è un'automatica Fatti due, ma sta pistola è bellissima bro, ma è fighissima, comunque si vede meglio dentro l'edificio o sbaglio Che sembra più, sembra più luminoso o no Oh sento passi, sento passi Sono sopra, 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 sopra Itano, ma itano male, mi ripicca, mi ripicca, mi ripicca, no, ho tappato, ho fatto un casino, lo so sbagliato Momegrascia, vabbè prova rientrare nel gioco, eh, lo schermo nero, ho tappato Ma perché c'hanno le mie, taclancho la corona Io non sto riuscendo a fare, occhio Vabbè mi riconnetto, mi riconnetto, ho fatto uno Vieni, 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 vieni Fatti due Aiuto, regà, mi doverete una mano Ma come, non è vero, ma non è vero Ma qua io una mappa È tutto innevato, cazzo Ma non è vero Ma che cazzo sta succedendo C'è uno che ti guarda, Francesco, a sinistra, a sinistra, ti giuro Ma come me guarda, ma che stai di Stai guardando a sinistra, veramente Fatto, fatto, te l'ho fatto, te l'ho fatto Oh, oh, mi devo fin pranzo a rosteria, eh Ma qua salì, uno salì, coca, full team, full team, full team Li vedo, li vedo Qua, sì No, sono bravi, mi stanno E scopando E scopando puta mierda E io sto vivo, sto vivo Ma ammazza, non me sa Può morire, può morire, è stata un po' No, come puoi morire, no Ma qui si sa quelli di prima Guarda quelli di prima Fanno i guatti No, regà, ma questi mi stanno inseguendo, ragazzi I cecchini Sì, ma dipende Da loro massima distanza, però, da loro massima distanza C'è uno qua sopra C'è un sacco gente sotto C'è un timentero sopra da Loxo C'è uno qua Eh, figo, mio, sono morto C'è gente sotto l'America, mi serve una mano Oh, leapfire è fortissimo Leapfire è fortissimo Puoi usarli fire mentre ti piazza Cato uno Sì Bello Trovo Che è come un bagno Aspetta la siringa Guarda me, guarda me, rega, c'è gente sopra Oh, cecchino da dietro No, all'opposto, sì Eh, no, c'è un altro team Non basta Io ho passato a me, quando ho messo 4 team, 4 team Qua da me Qua c'è sta roba? Ho tratturlo di, tratturlo di Bello, bello Tirano, lo pisellone Tirano, lo tira Ok Ok, ma ci bussiamo Far dire a modo quanto è fluida? Oh, ma tu, tu, tu Oh, specialista Guarda come piazza Sera Scusate, ho rubato No, raga Dai, dai, dai No, io specialista Non ce l'ho Ah, no, me l'ho fatto Francesco, se è un infame Mi aveva con cecchino Ne miravano con cecchino Mi miravano, mi miravano davanti a me Qua, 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 qua Arrivo, arrivo Sulla sinistra No, l'ho ammazzato Gannaccio Ma bro, hai distrutto della smoke questo Non morite, non morite Attivo questo, così risparmate prima No, parlamino È tutto bene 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 Dobbiamo finire il contratto Se ho finito il contratto Ah, ma perché non scende l'ordi? No, a terza safe Terza safe Ah Concente qua da me mi sa, eh Sì, qua Arraccato, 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 raga Mi prego, mi prego, aiuto Aiutatemi, vi prego È l'ho appaccato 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 Pistolato uno Ah, vabbè Se in due mi hanno sparato Non l'ho trovato? Ah, io ho saltato Ah, ma le armi te le puoi comprare, gà Ok, buono Pensavo che l'avessi provato Ma da me uno Qua qua Lì fa era una bomba entrano tutti i corpi mosso in keyboard speriamo di rimanere così ora Prevono nel fare a un cecchino buono me sa aspetta che Puscio a puscio a puscio a puscio a puscio a puscio aglion Massacrato e immassurdo Morto i merc davanti a me da me da me c'è un altro qua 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 in talità di talità di talo Ma tiene qui Grazie a casa la casa fatto fatto push o E' un tema che viene da dietro a rega un tema full Fatto un attimo Mi sembra una mano Da voi da sopra da voi da voi da voi Fatto uno L'ho pingato ve l'ho pingato Ma che perché ci hanno stili in coglioni No qua da me qua da me Sotto o sopra Sotto o sopra Dovrei per essere tu a terra Non ne vedo uno Peressabile Ah cazzo non ti può più girare stando occhio Arrivo Non so dove Stanno qua taglia Io non ci sono Non ci sono Non ci sono Dai però non lo vedo Dove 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 Dentro me Non mi dà per nome Francesco mi ha tritato Anche i migliori sbagliano Comunque vi posso dire che quando prendi specialista non lo perdi più ce l'ho fisso Anche se muori Non è vero Ma che sei Eh sì ma stai sul serio Ma che stai Ma sei folle Ma stai scherzi Ma stai scherzi a me Stai scherzi a me Stai scherzi a me Stai scherzi a me Specialista Regà la maschera Non è fatta come le merde Hai visto Sì Tato uno qua da me Troccato uno Straccato l'altro Ma è restato Li push Li push Con Quello che ho Già restato C'è uno sopra C'è uno sopra e sopra Almeno uno segnava sopra Mi sono andato in testa È scesa Allora Scendo Non c'è nessuno For me Massacrato Lo cazzo vai Sono francesi Li sento Dove dove E sputa Sento francesi Arrestato Oh Arrestato Di qua da me Vado Vado Eh sta qua da me Ma chi è che sparò qua Come cazzo Ragazzi Guarda me Guarda me Guarda me Francesco arrivo Senza paura Vai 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 Da me Qui L'embroso Camoto Francesco L'embroso Oh ancora Francesco Spari a me Sparate Vedrò Mi sparava da qua Non lo trovo più Eh lo vedi Ecco Che regazzo Francesco Siamo noi Siamo noi De smoco De smoco Sgaglio Corro più veloce del west Un po' sopra qua Straccato uno Fatto uno Sono tutti sopra C'ho un'idea Mi serve il resto Mi sargo sulle scale So pazzo Ma stanno qua Stanno qua Resta Francesco Resta Ma stanno qua Triple e vinciamo Vabbè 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 L'ho calciata Bravissimo Safe e poi si inculiamo Raga Safe in su Un po' sopra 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 Francesco Nerega Fatto bisolo Dove dove Mi strea Guarda me Uno Ce ne due C'è due Francesco Vai Cattivo bruttito Francesco Dietro di te Ma perché Non mi spara l'arma Francesco Troppo facile Francesco Le spara a chiunque Tranne che l'avversario